go back. Go back, go back. Sola Pate go back. Go back, go back. Sola Pate go back. Go back, go back. Ambani go back. Go back, go back. Sola Pate go back. Go back, go back. Ambani go back. Go back, go back. Sola Pate go back. Go back, go back. CBT go back. Go back, go back. Ambani chiri non. Chiri non, chiri non. Ambani chiri non. Chiri non, chiri non. CBT chiri non. Chiri non, chiri non. Sola Pate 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 chiri non. Chiri non, chiri non. Chinese school chiri non. Chiri non, chiri non. Ambani school chiri non. Chiri non, chiri non. Chinese school chiri non. Chiri non, chiri non. Ambani chiri non. Chiri non, chiri non. Ambani chiri non. Chiri non, chiri non. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Inqilab Zindabad. Zindabad, zindabad. Inqilab Zindabad. Zindabad, zindabad. Inqilab Zindabad. Zindabad, zindabad. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Tuliram Ronghang hai hai. Hai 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 hai. CBT go back. Go back, go back. CBT go back. Go back, go back. Sola Pate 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 go back. Go back, go back. Ambani go back. Go back, go back. Ambani go back. Go back, go back. Sola Pate go back. Go back, go back. CBT go back. Go back, go back. CBT go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang hai hai. Hai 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 hai. Himanta Biswa Sarma hai hai. Hai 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 hai. Tuliram Ronghang hai hai. Hai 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 hai. CBT hai hai. Hai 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 hai. CBT hai hai. Hai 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 hai. Tuliram Ronghang hai hai. Hai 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 hai. Himanta Biswa Sarma hai hai. Hai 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 hai. Himanta Biswa Sarma hai hai. Hai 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 hai. CBT go back. Go back, go back. CBT go back. Go back, go back. CBT go back. Go back, go back. Solar project go back. Go back, go back. Solar project go back. Go back, go back. Solar project go back. Go back, go back. Ambani go back. Go back, go back. Ambani go back. Go back, go back. Solar project go back. Go back, go back. Ambani go back. Go back, go back. Chinese school chiri non. Chiri non, chiri non. Chinese school chiri non. Chiri non, chiri non. Amar keso Chinese school chiri non. Chiri non, chiri non. Amar keso Chinese school chiri non. Chiri non, chiri non. Amar keso Chinese school chiri non. Chiri non, chiri non. Kitu bhagi lo Chinese school chiri non. Chiri non, chiri non. Chinese school chiri non. Chiri non, chiri non. Chinese school chiri non. Chiri non, chiri non. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. মাটিত দিয়াটো আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ আৰু বাৰম্বাৰ আমি প্ৰতিবাদ কৰিম যেতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে সেইটো কথা স্পষ্টকে নকয় যে আমি কোম্পানীৰ হাতত এই মাটিটো নিদিয়ে বুলি যেতিয়ালৈকে নকয়, তেতিয়ালৈকে আমি যুঁজি থাকিম। আৰু আমি এক্সপিৰিয়েঞ্চ কৰিছোঁ, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ইয়াত চিমেণ্ট ফেক্টৰী আছে বকৈজানত, CCI, Cement Corporation of India, আৰু ইয়াত আমাৰ হাইড্ৰ' প্ৰজেক্ট আছে এই আমটেৰেঙত। এই দুটা কোম্পানী ইয়াত আহিছে, কিন্তু ইয়াৰ খিলঞ্জীয়া আৰু জনজাতিসকলে কি পাইছে? পোৱাটো বাদে দিয়ক, চাকৰি পোৱাটো বাদে দিয়ক, সেই যোৱা কিছুদিন আগত আমাৰ কাৰ্বি মানুহে যিবিলাকে ছিকিউৰিটি গাৰ্ড কাম কৰি আছে, তেখেতসকলে এই 8-9 হাজাৰৰ কাৰণে যুঁজিবলগীয়া হৈছে। চাকৰিৰ পৰা আঁতৰাই দিছে। 8-9 হাজাৰৰ কাৰণে যুঁজিবলগীয়া হৈছে আমাৰ খিলঞ্জীয়াসকলে, তেনেহ'লে এই ডাঙৰ ডাঙৰ কোম্পানী ইয়াত আহিলে আমাৰ মানুহ কি পাব? আমাৰ স্কিল নাই ইয়াত। সেই কোম্পানী নানাৰ আগত আমাৰ মানুহক স্কিল দিয়ক। এই কোম্পানীত কি কি পোষ্ট আছে, সেইটো স্কিল, কি স্কিল লাগে, সেইটো স্কিল মতে আপোনালোকে দিয়ক। কিন্তু নাই, কোম্পানী আহিব আৰু কোম্পানী, এটা স্পষ্ট কথা, কোম্পানীহে ৰাইজক সহায় কৰিব নাহে। কোম্পানী আহিব, লাভ কৰিব, 1 টকা একদম আঠনা যিমান ইয়াৰ পৰা লৈ যাব বিচাৰে পাৰে, এক্সপ্লইটেশ্যন, ভালেমান এক্সপ্লইটেশ্যন কৰিব। ইয়াত আমাক সহায় কৰিব নাহে, এইটো স্পষ্ট কথা আমি কৈ দিছো। আমাৰ মাতৃভূমিও লেতেৰা কৰিব। হ'ব, হ'ব, ঠিক আছে। Song chipupe pen pensi pini dak nelitum armu chejeng padoponlo. Armu chejeng kapadopon nangkok athe abang ke lahelo, pini Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam sorkar atum rat pen chingvaive pin chingkike pin pen chepatu joi pensi alanglitum company arideng abang ke longle achiri lakh lakh abang ke latum kepiji aphan chesik-etlo. Solar project aphan ke alangtum pi-etlo pusi nelitum ahin pen birta longdun. Solar project abang ke pipe aphrang pen rat kachingvai ke thang avepinlo. Kachinidun abang ke pi-etlo pu ansi chinidunpinlo. Lasi nelitum ahin pen klardak pen pachinilo, Karbi Anglong alongle ke la bang 26 dak tot phrong atum, elected atum alongle kali lake. Lake kedamtang iphisar phusar atum alongle, lapen non a-ove alongle, lapen kevangji lang a-ove atum anta alonglelo lake. Apotsi Karbi Anglong alongle pine chiri sini sana thang lang ave. Nonke la-an asuri suri chiri alongle kipi abang ke lake rat pen kachingvai patep-i nangji. Laso company dak vang pen rat aphan kanahok thedung ave, kasiksak ave, voreng avarsai longji pu kopine kokdong tokling paklang thek nangji. Thang alam paklang klepin pen, thang alam chak ave la anghu pen ningje chot abang ke ilitum lake kroi un-e. Lasi pini dak nelitum chesonglo. Athe ke kedamtang neli ta photanglo, Bokajan Cement Factory lapen dak Langpi Hydro Project along me akejoi piji puta kecheng ningje. Pini ilitum arjudam nang laso Langpi alangroi tengpet pen bang ko-an don ko-an atumsi dak me akejoi pen kachethordun longlo, bang ko-anlo ave. Lapen voreng avarsai longji pu alam chak ke ilitum kadokave ta theklong hurlo, chu kedamtang security guard keklem suri nerkep sirkep abainong kelongji aphan anta ilitum chesong nanglang. Security guard aphan ta itum chesong nanglang pulotangte lapen athak memuchot avoreng ke itum long alang ma? Putha to don marli itum longlelo lake. Lasi lapuson alangli anghu pen lamchak pichot abang ke ilitum deng un-e. Kedamtang CEM ke lam chobai kaningje, itum theklong phronglo, laso PGR, VGR alongle along ta irui angbong tharleji pu alangli ningje peme, pini laso PGR, VGR eviction chunlo ma? Chunche. Ningkan isi ta patlo. Ningkan isi apatlo. Lasi non ke la anghu pen ningje chot abang ke CEM ke lake lam ke chobai piklo lake. Lake thekdaklo. Lasi alangli ke la bi-ok lo pu army nangpaklang seta kroi nolang lake. Mo chomat dak det tik abang ke lake bi-ok kalima kalang matum pu thelang army ne army aphu nangpaklang et seta. Lasi non abang ke alangli dak company aphuthak rat pen kachingki patep-i klardak kadokave ta kroi melo pu ansi deng nangji. Laso aphrang ke jongsi dengdet pulotangte rat kachesong abang lake dambompo chesongbompo, ansose sodak pen lake chesong alang lake. Lapen interaction along CEM kipu ke CEM dotik ke baduta nangkhamkhe un-e pusi labangso solar project punoi, Sainik School punoi pu alangli interaction program along kaningje, laso aphuthak nangli pen. Anti people. Lake dictator pu abang areng kelok lam pen kipu. Dictator pulotangte rat aphan kakhinde, kahijim, aman kipipe, rat aphan karkan amonit pusi Karbi alam pen joike pen chethan nangkokpo. Rat alam ke lake arjujelo. Pini ok chori pulote jokta choche nangpo. Oh, pini ke kadokave ta dali han cho-er nangji pute chodun thai nangpo. Alangli ningje teng. Lason helo, lason aphansi dictator pulo. Lasi non ta jokta nangkhamkhe un-e pu ke alangli ke la ri ke ningjeje det nangji. Chingvai pen, chingvai nang. Lapen alam abang itum peklar nang pusi ningje nangji pulo he, jongsi rat aphan kachinghon thek abang pulotangte. Lasi pini dak nelitum kachesong ke thangbak pe itum kachesong ma ho. Karbi Anglong abang ke pivir det nang pu tong kachesong ma. Pini dak itum kachesong ke company arideng ke thang ilitum aphan thirklong alamthe avepin ke itum ke longle pin nangji pusi ningje ke. Lapen Sainik School aputhak, school aphan khamkhe pu. School aphan kekhamkhe kali, labang ke rat tardak nangji. Pini Sainik School aphan kekhamkhe kali, pini kekhamkhe abang ke Sainik School along keduk osomar aphan adim aklong ave pu apot. Non ephong ningje thupo, Sainik School along keduk kelak osomar aphan adim ave. Pi apotlo pulo tangte haladak ke osomar atum a-fees pinei ningkan isi pensi lakh isi bak lengrok. Pulote keduk kelak atum koson an a-fees pipo ke? Lapen longle ta chiri suri si abat alongle nai dak ke. Lapen dothulang, laso Sainik School along Karbi Anglong osomar aphan seat ko-an dak keraitang doji, keraitang. Alongle abang itum pidetpo, Sainik School nangpikokpo, nang acharli abang ke Karbi Anglong pen angtan, Assam pen angtan pulo tangte, ilitum dak longle kipi kopine ale dolang ma? Laso alamthe abang le CEM klardak pen pachini tha. Laso apotsi pini itum Sainik School abang ke keduk kelak aphan adim ave pu apotsi itum ke kachesong ke ason kaprek alam kali. Lahelo. Lapen isi alamthe, Bithung constituency along Karbi rongsopi 6 kilometer along don 15 arat atum aphan alongle phelang alam arjuje pin pen mathauri tengdet pu laso aputhak alam nangli klardak pen pachini ma? Dictator sai selo. Lapen la CEM Tuliram Ronghang akehai aphan karchak pi abang jasemet la Silabor Bey di. Oh, Silabor Bey akehai amat ta dictator lo. Kachesong atum aphan kopilo kether abang ke, hala China along pine a Tiananmen Square pu. Kachesong atum aphan sorkar pen pekoi lamlam det pichi-et. Halaso alam si nangther dak ho. Karbi Anglong arat aphan kipudam kangtung abang ke nangtum chesongri, doklip. Kopima CEM kaningje nangtum ta kroi-et non pu. Kalite netum nangpachi-i pusi ningje kangtung abinong ke. Ahok lo. Lasi hala abang kipu arong thordak de athe thordak pu. CEM amethang si thordak pulote lake athe thordak pu lake. Ha lason kether kehap ke ha Bithung along pen lo nangkecheng. Hadak kether kehap office, APHLC office me kekai, chair kapeheno, monit kakidnap ke ha Bithung pen lo. CEM ahomosti lo, Tuliram Ronghang kehai ahomosti lo. Hadak pusi nangkecheng. Ke non ta kahadak rat atum alongle thang arjuje pin si bang piphuk dam ret lo, peheno-et lo. Arjutha, ahem budo ke. Nangli ke CEM ke rat aphan kalana nangji abang lo ke. Nangli arjudam non, pekroidam non. Haladak rat aphan kopine alam pen nangli pekroidam non. Nanglitum akesung aphan, laso alongle kiphuk pen nangtum aphan akesung do pu tangte, nelitum nangtum akesung nangpejokpo pu thandam non, pekroidam non. Pi apot pekroi krepin pen lason alanglitum thang arji pen me piphuk dam ret ke, longle pakon dam ret ke. Lason ke dictator a-ot pusi itum chini nangpo. Lake angthin kethe lapen rat aphan karkan amonit pusi itum chini nangpo lake. Lahelo itum ahin pen pu-ik ke. Te nangli ahin, nangli jongjong pen haladak ketheklong ateng ke lang kethe ahut lang nang inglum-et tong ketheklong ma, ba nang inglumle si ketheklong halaso alongle along? Lang kanglum ke dopo. Alongle along abang ke aron re pen kedo adim abang ke paphuk dum thu, paphuk dam thu hai he. Dak abang ke thale thu hai he. Kipu ke ahemphu do pu. Ahemphu ke council lo abinong ke. Ta non abang ke hadak kedo ke cheke bese hemphu putim thukok. Ama hadak abang ke eviction mana ke mam thu hai he. Jo lapuson. Arleng atum alongle pakon nangji pulo tangte ahemphu avelo. Keche kebe atum aphan tharle nangji pute ahemphu dolo. Lasonsi pini ke asai angdeng si alangli ahin pen keklem rong. Neli le kaningje kali. Alangli keklem kedam asai angdeng along si angthek keklang-etlo. Neli kaningje pu alam kali. Lahelo.